Falillahil hamd. Jadi, dalam udép nyoe, tanyoe na tanggong jaweueb. Dalam udép nyoe tanyoe neubri lé Allah tanggong jaweueb paleng rayeuk, yaitu tanggong jaweueb umu. Tanggong jaweueb neubri lé Allah nyang paleng rayeuk lam donya nyoe adalah tanggong jaweueb umu. Nyang agam, neubri umu lé Tuhan biasa leubeh paneuk bacut daripada ureuëng inong. Bak adat, bak huköm Allah, meuadat lagée nyan, tapi bak nyang ka beubuet woe bak Allah. Pakon geutanyoe agam leubeh paneuk bacut neubri umu lé Allah daripada ureuëng inong? Karena berkiblat, bercontohkan kepada Nabi Allah Adam dan nek geutanyoe, Nek Hawa. Nabi Allah Adam teuh meuninggai 40 uroe, 40 uroe lheueh nyan barô meuninggai Nek Hawa. Berarti, dari sinan ka tercermin bahwa ureuëng inong ngon ureuëng agam, panyang umu ureuëng agam ngon umu ureuëng inong. Bak saboh riwayat kan 40 uroe, 40 thon. 40 thon lheueh meuninggai Nabi Allah Adam, barô neucok pulang lé Allah, yaitu nek geutanyoe, Nek Siti Hawa. Watée kutika Allah neupeujeuet Nabi Allah Adam lam syeuruga, Nabi Allah Adam sidroe geubi lam syeuruga. Sidroe geubi lam syeuruga. Neumeulakée bak Allah oleh Nabi Allah Adam untuk keunangan lam syeuruga. Neumeulakée lé Nabi Allah Adam uroe malam keunangan lam syeuruga karena na peundamping hidup. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubri ngon keu lôn sidroe, ya Allah, ngon lôn udeb. Ngon lôn peugah-peugah haba, ngon lôn meukhém-khém, ngon lôn meuseda-seda uroe, ngon lôn meupeugah-peugah hai, ya Allah. Doa Nabi Allah Adam bak Allah di dalam syeuruga, geuyue peujeuet, geuyue bri ngon sidroe untuk keu peundamping hidup. Watée kutika ka neumeudoa treb bak treb, treb bak treb oleh Allah, oleh Nabi Allah Adam bak Allah, neuyue meudoa, neumeudoa beuna ngon lam syeuruga. Sehingga dengan kudrah dan iradah Po, di ateueh permintaan Nabi Allah Adam, neupeujeuetlah sidroe ureuëng inong, nyang ureuëng inong nyan nyang geukheun deungon nan Nek Hawa, Siti Hawa, neupeujeuet daripada rusok nyang kiri Nabi Allah Adam. Nyang keujeuet geutanyoe lam udeb, hana saduek antara rusok ureuëng ngon rusok wie. Kureueng rusok wie sikrek daripada rusok ureuëng. Pakon? Karena sikrek nyan ka geujok keu ureuëng inong teuh nyang uroe nyoe meunjadi peundamping hidup ma aneuk miet geutanyoe. Nyang keujeuet dewa ka mantong tu pijih, tuleueng rusok. Le rot uneuen bacut daripada rot wie. Meusawa teuma rot wie nyan nyang keu ureuëng inong. Nyang keujeuet teuh tameukawen lé geutanyoe sunat tapeuyeh ureuëng inong keu rot wie. Sunat tapeuyeh ureuëng inong keu rot wie, karena pakon? Nyan bahagian daripada rusok geutanyoe. Watée kutika ka neupeujeuet lé Allah Subhanahu wa Taala Siti Hawa keu ngon Nabi Allah Adam, nek geutanyoe, nek Adam reuncana neuyak hôi, neuyak mat, neuyak cukéh Nabi Allah Adam. Neukheun lé Allah, "Wahai Adam, hana haleue bagi gata untuk tamat sidroe ureuëng inong sigohlom talakukan pernikahan. Hanjeuet bagi gata, gohlom sah bak huköm lôn untuk tamat ureuëng inong nyan meunjadi peundamping gata meunyoe gohlom tameunikah. Biarpun ureuëng inong nyan ka jatah udeb dan ka lôn tuléh keu jodoh gata." Nyang keujeuet, Teungku, Umi, aneuk-aneuk lam gampông, aneuk inong lam gampông, watée kutika tunangan nyan gohlom jeuet sapeue-sapeue. Tanyoe ka biasa lam gampông, watée tunangan nyan ka rab jeuet keu lakoe. Watée ijak ngon sigam nyan tanyoe tabi, nyoe jeuet. Watèe ilakèe idin peue nyang meu'en ngon sigam nyan, tanyoe tapeubiyeu kana pakon nyan karab jeuet keu lakoe. Leubeh-leubeh watèe ipuwoe eunteuk, watèe iwoe eunteuk hana treb-treb ipeugah ijak inan sagai, nyan ka jeuet bak geutanyoe hanjeuet. Pakon? Karena Nabi Allah Adam sendiri, watèe kutika gohlom jeuet Siti Hawa nyan keu peurumoh, neudham lé Tuhan untuk geujak mat, geujak peugah haba dan geujak duek-duek. Neumeudoa lé Nabi Allah Adam bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, meunyoe ka hak keu lôn Nabi Siti Hawa nyoe, neubri syarat, ya Allah, untuk jeuet lôn meukawen." Sehingga dengan berbagai macam proses, Allah neubri meukawen Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa dengan jeulamé, dengan saksi malaikat Jibril dan malaikat Mikail dan malaikat peuet. Neupeunikah langsung oleh Allah Subhanahu wa Taala deungon jeulamé 1000 goe meuseulaweuet lam saboh nafah. Hai Umi. Jeulamé meukawen Nabi Allah Adam ngon nèk geutanyoe nèk Hawa, 1000 goe meuseulaweuet dalam saboh nafah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ka bileueng meusigoe. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Geumat boh sabah lé malaikat, harus na 1000 goe lam saboh nafah. Nyan jeulamé meukawen Nabi Allah Adam dan nèk Hawa. Nyang keujeuet jeulamé nyan jih hana meucéh meuh. Dalam kitab laén, dalam ileumèe fikah, jeulamé hana meucéh meuh, Teungku. Nyang keujeuet nyang kalon-kalon kawen, meuseu dah hana jeulamé, hana peue, nyang penting jeumot mantong. Peugah bak ayah tuan, droe hana jeulamé, tapi aneuk droe galak, aku mampu deungon jeulamé, jeulamé kumeu ata droe, ata kumeu 15 droe, ata kumeu 5 thôn. Jeuet. Jadi, tiep uroe jak blang ayah tuan. Meuthôn, meuthôn berarti sithôn dua goe padé, 10 goe padé, lagak. Sampéng tamu tangan, tamu ata droe leubeh. Ah, kadang tamu ata tuan, tamu ata droe leubeh, ulama lé. Keubu tu. Jeuet lagèe jeuet. Hana-hana péng nyang tuha-tuha, lam kawan nyang tuha-tuha rencana aneuk meukawen, berarti jeuet keu jeulamé tatumbah, talakukan, talakukan buet ayah tuan teuh jeuet. Na deungon ayah tuan bak buet nyang seu. Peugah lé ayah tuan, "Kah hana jeulamé meukawen?" "Hana." "Meunoe, hana jeulamé meukawen, kadang-kadang deungon lôn dam 7 thôn." Jeuet. Di tiep uroe teuh jaga-jaga deungon ayah tuan teuh. Tapeureh ateueng, tajak cah bak keumiki, tajak cah bak layah, nyan keu jeulamé aneuk geuh nyan jeuet-jeuet. Jeuet jeulamé hana meucéh péng, hana meucéh meuh. Mata nyang pakon cit péng, pakon cit meuh, karena malèe teuh. Karena adat lagèe nyan, karena sunat meuh ngon jeulamé, karena sunat meuh ngon pirak jeulamé. Seubeunarnya mi meukawen nyan jeulamé nyan hana meucéh meuh. Jeuet jeulamé nyan leumo. Ibi leumo saboh keu linto barô, keu dara barô lé linto barô, karena jih nyan peureulèe leumo di saré. Jeuet. Ibi keubeue saboh lé linto barô keu yah tuan, karena aneuk-aneuk geuh geumeu'ue. Jeuet. Jeuet seubeunarnya jeulamé nyan hana meucéh nyan, leumo peue jeuet. Maka jih jeuet jeulamé nyan umi tapeurunoe ureueng inong teuh Quran. Meusé ka teungku bunoe nyan, jeuet keu Quran meusé. Dub lagak su teungku bunoe. Nyan jeuet keu ureueng inong, meunyoe geutem ureueng inong nyan jeulamé peurunoe ayat Al-Fatihah beurôh, jeuet. Jeuet bagi ureueng agam peurunoe keu ureueng inong surat Yasin beurôh, jeuet. Hana peue-peue jih kan meuh, hana meucéh meuh. Mantong pakon jih meuh, karena malèe deungon gob, ban tameunikah meusé jeulamé jih, tanyoe jeulamé jih meucak, malèe teuh. Maka peugah lé tuan, "Ulôn peunikah aneuk lôn Nur Aini keu droeneuh hai Teungku Kasem deungon jeulamé becak saboh." "Ya gob, becak jeulamé." "Ya gob." Padahai jeuet jeuet becak. Bang peugah lé tuan, "Ulôn peunikah aneuk lôn keu gata deungon jeulamé saboh keubeue." "Ya gob." Padahai dak keubeue jeuet cit. Leubeh-leubeh keubeue jaga nam boh jeuet na, itarek noe, itarek kayèe keudroe, itarek lé keudroe, itarek lakoe, itarek kayèe-kayèe keudroe lam lé, tunggu itarek. Jeuet. Ka. Watèe kutika Nabi Allah Adam neuneuk meukawen ngon Siti Hawa, jeulamé 1000 goe meuseulaweuet dalam saboh nafah. Neutarek lé Nabi Allah Adam, neubileueng lé malaikat seulaweuet Nabi Allah Adam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Gah lam kitab. Trok neubaca lé Nabi Allah Adam 700 goe. Saboh nafah Nabi Allah Adam neubaca jeulamé keu Nek Hawa, seulaweuet lam saboh nafah trok 700 goe. Janji padum bunoe? 1000. Neukheun lom lé malaikat, neukheun lom lé Allah, aci sigoe teuk Adam kadang trok. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Habéh nafah. Até geubileueng lé malaikat hana trok lé 700, 500 trok. Berarti meunyoe 500 padum teuk? 500 teuk. Geutarek tiga teuk lé Nabi Allah Adam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Barô trok 300 teuk. Barô keunong 1000. Nyan keuh. Na ureueng meukawen lam gampông nyang jeulamé 12 goe tarek nafah. Tarek nafah phon 7 manyak, tarek nafah keudua 3 manyak, karena nafah éh. Jeuet meukawen nyan jeuet. Nyang keuh lam gampông umi aneuk peuet droe aneuk meukawen aneuk jeulamé berarti 10. Bayeue ilèe tujoh, lhèe teuk. Mutang. Mutang jeulamé.